Aijja añára structure part 17 mazé saiyúm de, endilla eggúa hotá no hoiya, aññí fottín binnásor gúmottu uçá ubbác gorí. Tóile aññí fan hána ubbác gorír. Tóile endilla eggúa hotá no hoó, tóile aijja añára part 17 mazé añára structure ibáre saiyúm. Hás gorí structure in daily life or mazé beca beci házot aiyé. Tóile añára structure sai. Structure óilde get used to. Structure ki? Get used to. Tóile ibár usage óibo de hondilla, get used to plus verb ing. Tóile kintu other word óibo de infinitive. Tóile añára get used to loiyóre añára hoiggúa example sentence ore saiyúm. Añára zodi ki hoiggúa saidde dekíle onora available hoit faribá. Hás gorí structure in endilla daily life or mazé beca beci házot aiyé, endilla English conversation goríbar mazé. Tóile aiyó sai, number 1 mazé hoódde, I get used to waking up early every morning. Aññí fottín binnásor gúmottu uçá ubbác gorí. Tóile, I get used to waking up early every morning. Tóile yárfor añára dui lombor sentence mazé sai. She gets used to working long hours at the office. She gets used to working long hours at the office. Ofisor mazé íba lamba time haz gorá ubbác gorér hoódde. She gets used to working long hours at the office. Tóile yárfor añára tin lombor sentence mazé sai. He gets used to studying for exams every week. Híba exam olla mani study gorá ubbác goré fottí sóptar mazé. He gets used to studying for exams every week. Fottí sóptar mazé híba exam olla study gorá ubbác goré hoódde. Tóile yárfor añára number 4 mazé sai. We get used to cleaning the house on weekends. We get used to cleaning the house. Añára góroré sáf gorá ubbác gorí fottí sóptar céce. Mani, fottí sóptar céce añára góroré sáf gorár ubbác gorí. Tóile number 5 mazé hoódde, we get used to exercising in the gym regularly. We get used to exercising in the gym. Añára gym or mazé fottí din exercise gorá ubbác gorí. Regularly hoódde. Tóile yárfor number 6 mazé sai. Number 6 mazé hoódde, I get used to drinking coffee in the morning. I get used to drinking coffee. Aññí kofi há ubbác gorí in the morning, binna. Binna aññí kofi há ubbác gorí en hoódde. Ubbác gorí. Tóile yárfor number 7 mazé sai. Number 7 mazé hoódde, she gets used to cooking dinner after a long day. She gets used to cooking dinner. Híba rator hána rana ubbác goré after a long day. Lamba time baade. Mani bout din fore híba rator hána rana kucíc goré hoódde, kucíc goré. Tóile yárfor añára number 8 mazé sai. He gets used to reading books before bed. Híba mani híte boi fora ubbác goré before bed. Mani neçibar age, bed ot zaibar age. Neçibar age, gúm zaibar age, bed ot zaibar age, híte book fora ubbác goré. Tóile aijja añára structure saiyí de ki loiyóre, get used to loiyóre. Acá gorí buzí faijjó buli. Hás gorí structure in daily life or mazé beca beci házot aiyé. See you next video.